Loving, spread love. Aro na moi bishi khushi paise apni aro moi ke sister koi dia karne. Kile hoile last time moi jin ekta video bana toh bishi manu comment Oh, yes, yes, yes. Bishi comment kuri. Moi duijon enaka nohoi dei. Hello, welcome back kuri ase moi laga channel te. Sob manu bhal thakibo koina moi hope kuri ase. Aji toh bishi khushi laga din ase. Aji toh hoile toh ami music class laga bacha khan course khatam hua laga, 6 months course khatam hua laga certificate day thakibole ase. Etu karne apni khan bi sai thakibi kinaka bacha khan program te takhan kinaka kuri ase aro kina kina program tu thaki ase, apni khan bi sai thakibi de koina moi laga subscriber khan ke koi di ase. Aro kiman jon para subscribe kuri di ase, support kuri di ase, thank you so much. Enai narukhi na support kuri thakibi de koina etu koi di ase. Aro moikhan last time te, etu laga this time laga video te apni khan ke etu moikhan movie bana la toh apni khan ke koina ase. Etu movie bi dhali dibole ase moi laga channel te. Etu karne etu movie bi sai kena apni khan blessing pai thakibi de koina etu bi koi di ase. To chalo, aji la program toh apni khan ke dekhai dibo de. Sai thakibi narukhi na. Glorious Ministry for presenting the gift. I will cherish this moment with you all in near future. Thank you. My dear brothers and sisters in Christ, and my beloved children, it's a great joy and I'm honored to be in this auspicious program this evening. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Okay, children, I'll read out your name one after another, and then you receive your completion 6 months course of certificate, right? Come one after another. Okay, you sit down once. Chenlo. She's here. Miss Florence Sichen. Next, Miss Ngimma. Miss N Uyong Konyak. May I call Miss Lima Sangla, please come. Now I call again Miss Aninula Chankiri, piano student. Next, Miss Henmoiti Konyak. Next, Miss Christina. Now may I call guitar students, Mr. Thongwang Konyak. Next, Mr. Manchang. Guitar student. Next, Mr. Naiwang. Next, Miss Yinmai Konyak. Guitar student. Next, Miss Muli. Next, Miss Mokau. Next, Mr. Samuel Singba. Next, Mr. Kuman. Next, Mr. Manchel. Next, Mr. Nasi. Nasi. Follow up. I'll take little time. I want to call all teachers. Four of them, they are guitar teacher and piano teacher. Aro guide kura laga miss duita ase, taikhan morom pra yate ekbar khara kurile bhal ase koi kena etu janai di ase, because taikhan toh kun pra hekai ase na, iman bacha khan laga taikhan iman perform kuri ase, taikhan khara nokurile toh aro ekta complaint nai, etu karne morom pra ekbar ahi kena koi kena honorate kuri ase. Please come. Miss, both of you and sir. Etu khan ase, bishi humble. Ami absence of me, tai khan para sob tu kuri loi, aro tai khan ekdam patient ase. Etu nimite hi bacha khan bi eneka hoi jai. Etia aro 6 months course etu June te khatam hoi jaise. Etia tai khan aro bi July para notun phase aro start hoi kena jabole ase. Tai khan continuation jabo, tai khan toh 1 year laga aro continue kuri na jabo, aro notun khan toh aro etia registration aro shuru kuri ase. Tai khan bishi mehnat para kuri ase, aro Isor laga morom para ministry place bi jaga pai kena bonai loi kena etia very soon first week of July dedication program hobo. Etu piche te bacha khan toh ekdam comfortable para tate ghor te loi thakise. Etia moikhan screen te dikhi thakibo, eman congested para, but they are learning so fast. Teacher khan bi bishi asurit khai na bacha khan eneka learn kuri na age jai ase. Etu karne apni khan ke dikhai di ase. Core member khan para, ama khan para, tai khan ke bishi khushi pai kena on behalf of every one of us, tai khan para a token of love gift ekta ekta dibole mon ase koise. Etu karne tai khan ahi kena dibole nimite janai di ase. Rengma ase. Aro tai la nam toh Kelly ase. Aro next sister toh Konyak ase, Bongli ase. Tahan char jon pra bishi care kuri kena ita tak ahi ase de. Aro na rukhi kena apni khan pra tahan ke prayer support te rakhi dibi de, koina etu janai di ase. Thank you. Respected aji la chair lady, aro guest of honor, aro respect kura speaker, aro yate aha parents khan, aro Knowledge Ministry la sob manu ke Isor morom la salam janai di ase. Aji yate program te feedback arrange kurina dikha. Kile koile tu etu ama baba khan ba bacha khan nimite khushi napa nishina kunuba ena bhabi thakibo pare. Hoile bi especially moi kobole mon ja toh, ami aji la program attend kuribo koina ekta sipai ase, ekta sipai hoile bi aji duty hoile tu aji yate ahibo naparibo la bhabna pra sahab khan ke joa kali na duty lagai dibo hoile moi aji toh bacha khan la program ase tate jabo koina. Kali morning 5 pra aji morning 5 tak on duty khatam hoi kena aji la program te moi polai na ase. Etu pra yate Lawrence Ministry aro etu music teacher khan pra ama baba khan te bacha khan ke ami khan iman hinga ke khushi napa naki bhabna nakuribi, ami khan iman sacrifice kuri kena niju la duty jaga bi sari na aise etu pra ami khan bishi khushi pa etu pra bi janai di ase. Ami yate ama baba la side pra ekta duita kotha kobole mon ja aro. First video eneka apni khan pra program te feedback parents dikha etu bishi khushi paise. Ami kobole mon ja toh, ami khan bacha khan la time te yate thaka ama baba khan bishi ase. Ami khan bacha time te toh etu music etu theater bacha etu khan sabi. Mati te kena khelibo, nohoile kena din khatam kuribo, ena la time te thakile. Etu la eku thaka nai. Hoile bi aji yate bacha khan la life, ami la bacha yate chokri ekta chokra ekta ase. Tai tu jin 2022, 23 te music class alag jaga pothai de hoile bi, especially chokra ekta interest thaka nai. Hoile bi aji etu Lawrence Ministry ba etia etu khulise, tai alag interest ekta dikha karne ami ekta learn kuribo para. Isor la ichha kuri ase etu jaga para sob sikhibo pare. Etu nimite ami la bacha etia chokra toh especially rat school para ahile bi uniform na khulai ekbar guitar bajabo. Ghumabo koile bi tai ekbar guitar bajai na tai ghumai. Etu dikha karne ami bishi khushi pa ekta etu dikhi pai ase. Kile koile bi etu bacha khan eneka interest howa toh bacha khan la kiba nohoi. Bacha khan toh ki ase, passenger ase. Driver toh kon ase koile toh music teacher aro yate worship gana khan aro Bible khan hika miss kuri na. Tahan char jun toh ki ase, driver ase. Aro etu passenger aro driver kon ase koile toh yate Lawrence Ministry la chairman aro founder, tahan toh bus malik ase. Gari tahan pra kina pai ki ase, driver paise. Driver tai hajira kuri paise, paise etu nimite bacha khan etu passenger hoi kena gari te boha pa tahan kote jabole mon thaka pahunchibo parise. Etu te ki ase koile toh main foundation toh kon ase koile etu Lawrence Ministry la founder aro chairman aro music teacher khan ase. Etu nimite on behalf of parents side pra apni khan ke ami khan dibole eku nai, really. Apni khan iman hard work, apni khan iman interest di kena ama baba la kotha nuhuna bacha khan ke apni khan iman bhal ekta guideline di kena, etia bacha khan, alak la bacha khan bi ena thakibo hoile bi ami la bacha, etia ami khan fellowship, family fellowship samte lobo. Etia prarthana kuro bacha khan, moi khan prarthana, ama baba moi khan prarthana kura, worship gana kuri thake. Etu time te bishi learn kura ekta toh bacha para ekta sikhibo para toh, tai khan bhal ekta guideline paise, mane ekta khushi paise, etu para. Yate aji ami khan parents side para apni khan nimite dibole eku nai, but moi khan hodai apni khan nimite prarthana kuribo. Apni khan la jiban, apni khan la kam bhal para age jabole aro yate aha parents khan ami khan la side para bi kunuba bacha khan ama baba kotha nohole yate na ani thaka khan hoile toh apni la neighbors khan kunuba la bacha thakile ami khan ba ami khan la bacha toh etu ministry te music class te ja para bishi bhal ekta lesson paise etu ama. Next time para etia kile aro start hobo jane, apni khan la bacha bi pothabole kosis kuri dibo na. Reverend sir, ami khan para ekta guideline aro ekta etu dile bhal hoina ekta etu ami khan ke request kuri ase. Aro yate music teacher khan aro Florence Ministry apni khan para etia bacha khan 6 month khotom hoise koina nasabo. Kile koile etia bacha khan ke ama baba khan nasabo. Moi khan on duty te ama tai la kam kuribo na, ghor la kuribo bacha khan joba. Etia bi continue apni khan la hate hand over ase, etu para tak apni khan para bhal guideline, bhal rasta te apni khan para dekhai dibi de koina. On behalf of parents side para khushi pa aro apni khan sob ke khushi kura etu janai di. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isor ke sabse poila dhanyabad di ase. Ami khan etu program WhatsApp te group te spread hua sat sat ami khan pratna kura nishina aji. By the grace of God, Isor para iman jiban homoi bhal ami khan opor te dia karne Isor ke dhanyabad di ase. Yes, secondly, respected guest honor and speaker, aru yate Glorious Ministry laga founder, director, aru yate core members khan kiman ase, aru yate music teacher, Miss Trida, Sir Trida, bishi khushi pa, aru parents khan laga, agi laga toh baba khan laga phane ase de, etia toh ama khan phane la ase, ama khan na uthile ki hoise na, bia pai ase naki, khushi na pa naki kobo toh, etu bhabna kuribo etu karne. Bishi khushi pai kena ama khan phane Isor laga morom etu salam janai di ase apni khan opor te. Bishi khushi paise. Bacha khan improvement hua dikhi kena bishi wonder lage. Iman chutu chutu bacha khan, ama khan, aro baba khan, especially ama khan, ami khan bishi dukh kure de bacha khan ke sa toh. Kile, tahan ke born kura piche de, tai khan ke iman chutu time para guide kuri kena. Aro especially etu ami khan ghor te iman guide kuri le bi napare toh na. Hoile bi, yate ami khan laga music sir duita, aro miss duita para toh, kinaka bi tahan ke train up kuri kena, kinaka bi tahan ke guide kuri kena train up kurishe, najane de. Bishi wonder lage. Aro ami khan parents khan para tahan ke dibole eku nai, hoile bi Isor para he continuously apni khan opor te bless kuribi koile etu koi di ase. Aro yate Glorious Ministry, yate founder, aro yate malik Ojai, bishi khushi paise, enya Ojai duita logote. Bishi iman chutu jaka para hoile bi, bacha khan ke kinaka train kuribo na, bacha khan ke kinaka tanibo na Isor phale koi kena, bishi tai khushi pai kena tai khan para iman willingly para, Miss duita bi aro Sir duita bi iman willing kuri kena, ami khan parents khan para napara tak bi, tai khan para iman concentrate kuri kena, iman uthai dia toh bishi khushi pai ase, bishi khushi para ami khan bi etu dikhi ase. Etu karne ami khan parents khan, on behalf of parents, ami khan laga phale para Isor para he apni khan sob opor te bless kuri dibi de koi kena etu kotha janai di ase. God bless Glorious Ministry. Thank you. Good evening, everyone. With much respect to the founder, guest of honor and speaker, our wonderful music teachers, founders and the director of Glorious Ministry, our parents and everyone present here on this auspicious musical certification day. Firstly, congratulations to all music students for a successful 6 months basic musical course and wishes you all success even in the next future. I, Miss Krishna, on behalf of the students, take this privilege to thank especially our guest of honor today for gracing your kind presence and the speakers for your very word of God. We would like to thank our parents for your commitment and dedication to support us in our future. We would like to thank the founder and our director, our Madam Ama M. Kelly, and the Glorious Ministry team. Also the music teachers for such a wonderful platform and valuable services in nurturing, molding, and shaping us to God. We all would like to thank you all for participations in the program, well wishes, and necessary arrangement to make this day a grand success. Once again, thank you all for your enormous contribution and God bless you all. Long live Glorious Ministry. Moi ko praise the Lord kobo de. Praise the Lord. Hallelujah. As for this beautiful certification ceremony program to an end, I would like to congratulate all the students, the kiman students ase, sob ke moi last side para congratulations janabole di ase. Yate moi special thanks moikhan la yate guest of honor te dibole mon ase. Age te koa nishina tai eman busy, tai journey para ahishe koile bi tai rukhi kena aru yate moikhan la program attend kuribole karne yate aha bishi khushi pa janai di ase. Aru moikhan yate Reverend sir, tai ke bi khushi pa janai di ase. Yate uthi kena students khan ke encourage kuri kena aru yate prayer kuri kena dedication kuri kena yate eman bhal program bhal pa enka moikhan la program khan successfully jabole karne attend kura karne bishi khushi pa janai di ase. Aru nurukhi kena yate teachers khan ke already Sis Christina tai already word of thanks dishe, moi la side para ekta thanks dibole mon ase. Yate teachers khan ke bi aha jawa kura time te tahan ke sai thake. Tahan dukh paile bi ekdam napa nishina, bacha khan ke eman mon dina pasina olai kena gorom hoishe koile bi tahan effortlessly, tahan tirelessly, tahan eman kam kura, tahan ke dikha toh bishi khushi pa janai di ase. Aru yate moikhan la Sis Rita bi, tai jun la kam sob chari kena yate bacha khan ke enka mold and shape kuribole karne tai jun ke enka time dia karne bishi khushi pa janai di ase. Aru specially yate parents khan ase, parents khan bi bishi khushi pai ase. Aji apni khan para yate apni la bacha thaka la bi tahan yate certificate pabole pari ase. Kunuba toh phatabole mon nathaki kena ekdam mon ekta tight hoina bohi thake, apni khan etu nohoi. Moi la bacha karne, moi la bacha la future karne etu apni bhabna para aji yate bacha khan pathai di kena aru apni khan nijor la kam khan bi sob chari kena aji bacha la certification program attend kurina aha karne bishi khushi pa janai di ase. Aru aji yate kiman jon ahi kena ase audience te, apni khan sob bi yate moikhan aji program attend kuribole Glorious Ministry para invitation dia thaka toh apni khan la deny nokuri kena aji apni khan yate nijor la bhara bi ulai thake, nijor la time bi ulai thake, eneka ulai kena aji yate moikhan la yate event eman bhal para yate lobole pari jai bishi khushi pai kena janai di ase. Aru yate bi space la provider, yate organizers khan ke bishi khushi pa janai di ase. Tahan bi nurukhi kena yate moikhan la ki hoile kam khan eneka sob kura karne bishi khushi pa janai di ase. Aru yate prayer support kura khan bi moikhan pray kuri dibi, moikhan la Glorious Ministry la bacha khan la musical certification program loi kena jabole ase koa nishina. Moikhan laga group ke dia aru kotha para eneka kura homoi te bishi manu prayer support kurishe, etu karne bishi khushi pai janai di ase. Apni khan opor te bi loi dibi, Isor morom salam kuri di ase. Finally, to finally moikhan program khotom hoi jaise. Moi laga subscriber khan bi sob manu bhal para saise koina moi etu biswas ase. Aro Isor ke bishi thanks ase na, apni laga class, etu music class to bhal para cross aji khatam kura karne na. Apni bi ki koi dibo mon ase koibi. First of all, thank you. Isor ke bi thanks di ase. Aru kiman jon sai ase, ami ke support kura khan karne, followers khan ke thank you koi ase. Aji ami khan Glorious Ministry, bacha khan 6 months basic course, children ministry through music, etu aji program loina bishi bhal para success hoise. Eta banner bi khuli ase, aro Isor ke bishi thanks di ase, bishi manu turn up hoise, aro prayer kuri dise. Ami khan Glorious Ministry age te aro bishi bhal bhal age loi jabo nimite kiman jon sai ase, prarthana te aro bi nurukina yad kuri dibi de, koi kena etu janai di ase. Thank you. Thank you. Thank you so much. Please, after long time log kurise moi jun. Kina ase, after long time biji de aji log paise de. Hoi toh, Isor laga morom kiman dangor ase. After a long gap, moikhan log kuri ase. Viewers khan kiman jun sai ase, especially ami khan laga sister ke subscribe kuribi and para tak support kuribi. And a very blessed moment enaka log kuri thaka toh. Tai laga smile dikhi na moi bi smile kuri ase. So spread love aro para tak ami khan Isor kam kuribo lage. Ami khan dunia te thaka toh ekta na kiba ekta nishan toh chari kena jabo lage. Etu koi ase. So keep supporting, keep loving, spread love. Aro na moi bishi khushi paise apni aro moi ke sister koi dia karne. Kile koile last time moi jun ekta video bana toh bishi manu comment. Oh, yes, yes, yes. Bishi comment kuri. Moi duijun enaka nohoi dei. Etu jani bi. Yes, na. We are brother and sisters. Oh, bishi good friend ase. Moi real brother sister nohoi, hoile bi as a family, moi bi taike bishi close brother nisna moi bhabna kure. Etu karne kunman jun ma moi la sundur brother ke khushi pai ase, apni khan mon na bekhabi. Oh, already ase dei. Already ase. Etu karne kiman jun moi la subscriber khan taike morom kuri ase, taike khushi pai ase, bishi khushi ase. Apni khan ba manu ke ena khushi pa tu bishi blessing ase de, koina etu koi de ase na. Thank you so much. Etu karne taike bi support kuribi, Bizo vlog na, Bizo vlog ase na, tai la vlog te bi support kuribi de, koina koi de ase. Aro nai, bishi khushi paise, apni la subscriber khan moi ke bishi, moi lote aise to. Aya, bishi thanks ase. Etu nishina aro bi, etu he, etu anguli para to aro bishi support kuribo pare. Jai kena share dababi, subscribe dababi, alag alag kuribi de. Nahole to he, dunia to ekjun age ja to Naga manu sob age jabo. Ekjun manu bhal kam kore, Naga manu laga naam ase. So keep loving, keep supporting. Aji tai ke log kuri na bishi khushi paise. Kolija berai thaki ase, dhuri kena hi rakhi ase de. And actually, ami khan tribe alag ase, ama baba bi alag ase. But when it comes to a Christ, moikhan tu sob ekta hi ase. We are brothers and sisters. Etu karne apni khan morom para support kuri dibi. And etu koa ase, Isor sob ke morom ase. Yes. Bye.